Добро вечер. Четврток, 22 часот. Јас сум Васко Евтов, во емисија во Центар на YouTube. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 45 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Во животот е секојаш битно да ја најдете мерката. Со 2 чаши вино вие сте расположени, со 4 чаши вино вие сте пијани. Секогаш една држава, еден народ, за да може нормално да функционира, треба правилно да определи мерката. Овде мерката е помеѓу тоа да сме внимателни и тоа да сме во паника. Мене ми се чини дека веќе ја промашивме мерката, дека повеќе влегуваме во зона на паника и дека тој паничен вирус ќе не биде многу поопасен од овој коронавирус. Затоа јас ќе се обидам во ова и во наредната емисија не толку со говорење, туку со интервјуа да влијам врз вашата психичка свест, врз вашето психичко размислување, психичка кондиција, бидејќи ако не сме во психичка кондиција, ако не почнеме повторно рационално да размислуваме, ако дозволиме стравот да не совлада, ние тешко ќе можеме да излеземе од оваа криза. Затоа ова и наредната емисија ќе има 2 ексклузивни интервјуа со Бранко Драгаш и со Мила Лечковиќ. Бранко Драгаш е човек кој повеќе од 30 години работи на светските берзи, е економски аналитичар, врвен финансиски експерт, еден од луѓето кој најмногу се разбира во тие теории на заговор, и имаме 40 минути одлично интервју. Одлично интервју, навистина снимено на Skype, меѓутоа квалитетот и техничките детали ги задоволуваат сите стандарди на снимени интервјуа на Skype. Погледнете го интервјуто, значи одлично интервју, нема да зажалите да ми верувате на збор. Добар ден, господине Драгаш. Добар ден. 2020 година во Давос се случуваат крупни работи. Вие сте прв кој го отварате тоа прашање. Во Давос принцот Чарлс најавува дека од 2030 година ќе имаме нов светски поредок. Што де факто се случи во Давос, кај што се собра целиот светски крем, бизнис, политички крем, некаде пред 2 месеци? Неолиберални капитализам за ови 40 година дошao je do svog kraja. Oni koji su bogati sve su više bogati, oni koji su siromašni sve su više siromašni. To je taj model i mi imamo podatke, znači recimo za 2018. godinu 1219 milijardera je povećalo svoje bogatstvo za 18%. To je dokaz znači da taj model je iscrpljen i on je bankrotirao. Tako da je naša sada, i zato je on to rekao da u Davosu je bio razgovor upravo o tome, zatvoren, da se ovakav model više ne može održati i da to vodi potpuno socijalnim nemirima i kompletno propasti zapadne civilizacije. Ovdje treba da kažemo da je prema zvaničnim podacima sa federalnih američkih rezervi 1% najbogatijih u Americi imaju primanja 5 puta veća nego 50% ostalog stanovništva. Znači to je zvaničan podatak. Што се случи со овие федерални резерви? Прв пат после 1913 година Трамп и министрот за финансии ги контролира тие 2,1 билиони до 2,2 билиони долари кои се ушприцани или ќе бидат ушприцани во американската економија. Тоа е прв пат после 1913 година. Се случува ли тамо нешто драматично? Има ли тамо одредено прелевање на мокта да се изгуби контролата врз федералните резерви, кој што е најголемата штампарија на пари во светот, која всушност ја креира светската политика? Прв пат после 1913 година Трамп и американска држава ќе имат некоја контрола. Реална е таа или фингирана контрола според вас? Fingirano. Zato što to što je sve kružilo internetom u noći od 8. do 9. marta, to je potpuna laž. Znači, ja vam dajem, jer sam 36 godina svaki dan na financijskim tržištima, a trenutno je znači ubačeno u sistem preko 6.000 milijardi dolara. 6.000 milijardi dolara. Amerika, za vaše gledaoce, oni koji ne znaju, znači Amerika je zadužena, ja sam to prvi objavio pre nekoliko godina, Amerika je zadužena preko 400.000 milijardi dolara. 400.000 milijardi dolara. Znači, to što piše i što otkucava dug 23.000 milijardi dolara, to je samo budžetski države. A gde su ostale? Gde su dugovi građana, privrede? Znači, preko 400.000 milijardi dolara. I evo, spremajući se za vašu emisiju Jutrošnji podaci, znači vidim da će otprilike do 20.000 milijardi dolara biti ubačeno u sistem. Znači na balon koji je preduvan i svakog trenutka treba da pukne, pošto nemaju nikakva rešenja posle krize hipotekarne 2007. i financijske 2008. godine, oni sada ponovo
pandemiju postavljaju kao marketinški da pokriju sve ono što se dešava, to je ubacivanje falsifikovanog dolara u oboleli sistem. S druge strane, u Evropskoj uniji evro je potpuno pukao, Evropska unija je propala, bankrotirala i Evropska unija je zadužena preko 250.000 milijardi evra i već je ubačeno u sistem 2700 milijardi evra i namerava da se ubaci još oko 15.000 milijardi evra. Znači, narkoman, da objasnim gledaocima, narkoman koristi određenu dozu narkotika, a onda ih povećava da bi ozdravio. To će dovesti do potpunog kolapsa sistema. Znači, to je spored vas scenarijото na ova pandemija со коронавирус. Светот доаѓа до својот крај, како ваков модел на економски развој, предозираност, максимална предозираност, го споредувате со наркоман, го фаќа сега одредена наркоманска криза и се обидува со дополнително количество на дрога, односно на печатење на пари, да се спаси што може да се спаси. Може ли да се спаси? Ne može. Znači, eksponencijalna funkcija iz matematike, eksponencijalna funkcija štampanja dolara i evra bez pokrića ide do svog kraja i on može da se završi ili velikim svetskim ratom, što ovoga puta izgleda nije nemoguće zato što je s jedne strane ojačala imperija Rusija i Kina i uspostavili su ravnotežu, a ogromne probleme imaju Amerikanci unutar same svoje države. Recimo na jugu Teksasu, ko zna Ameriku, ima preko 180.000 ljudi koji su naoružani i spremni za odvajanje Teksasa od Amerike. Znači, to će biti ne balkanski rat, to će biti da dođe do građanskog rata u Americi, što ja njima ne želim, to bi bio krvoproliće neviđenih razmera. Prema tome, znači taj model štampanja, falsifikovanja dolara i evra bez pokrića, ovo je jedan od posljednjih narkomanskih poteza da pokuša da se spasi, ali neće, ide raspad jedne zapadne civilizacije koja je bazirana na pogrešnim vrednostima od antičke Grčke, naročito preko Rima, pa sada do ovog novog doba. Znači u središtu svega su oni postavili te civilizacije, čoveka kao središte svih vrednosti. Ovo je duhovna propast jedne civilizacije koja hoće da uništi prirodu i ti, kako ih zovemo, reptili, ti ludaci. Ja sam imao tu sreću ili nesreću jer sam bankar 36 godina da budem na Wall Streetu 90. i 91. godine, video sam kakvi su to bolesnici. Znači, vaši gledalci treba da znaju da planetom upravljaju bolesnici, šizofreni psihopate i oni tako isto i u nacionalnim državama postavljaju te svoje marionete. I taj sistem puca i mi ćemo u narednom periodu, znači naša generacija živi u periodu raspada jedne civilizacije posle 2000 godina, tako da moramo da se pripremimo za potrese koji će biti ogromni, a gledalištu vaše mogu kao stručnjak da dam koja su i rešenja za svakog pojedinačno i porodično. Gospodine Drajaš, nekada пред 2 недели Ангела Меркел излезе и рече дека ова е најголема криза со која се соочува Германија после Втората светска војна. Знаете, ако вие споредите сегашната криза со Втората светска војна, значи и давате третман на можна Трета светска војна. Се случува ли пред наши очи одредена хибридна Трета светска војна, биолошка војна, бидејќи ова што сега се случува, па одредена социјална војна, социјален инженеринг, една апокалиптична ситуација кај што ние седиме дома, еден тоталитаризам кој се развива. Знаете, мене ми се чини дека во моментот пред наши очи се развива некој модел кој ќе биде сличен на кинескиот модел, кој ќе прави профит, кој ќе биде со една висок степен на комунизам, на тоталитаризам и така натаму, кај што светот ќе се обедини околу неколку точки. Ние се наоѓаме ли во Трета светска војна во моментот според вас? Ona već traje. Znači to je obračun, to što se dešava na berzama poslednjih 3 nedelje, to je pokriveno pandemijom Svetske zdravstvene organizacije. Znači Dow Johnsonov indeks je pao sa 29.400 na 18.400. To je pad veći nego u vreme velike ekonomske krize 1929. godine. Amerika je samo u prošloj nedelji ostala bez 3,3 miliona ljudi ostalo bez posla, a u ovoj nedelji se očekuje isto toliko. Procene američkih ekonomista koji nisu režimski ekonomisti da će minimum od 27 miliona do 45 miliona ljudi ostati bez posla. Tako da će se nezaposlenost povećati preko na 30%,
20%, dok je u vreme velike ekonomske krize 29. bila 24,9%. 24,9%, da. Što se tiče Nemačke, ja sam prvi na opšte u javnosti izašao i rekao da je Deutsche Banka najveća bankrotirana banka i da je njena dubioza je na nekih, po mojoj proceni, to je bilo pre 4-5 godina, po mojoj proceni koji sam radio ukrštajući podatke bilansne njene, da je ona na asecima u minusu 75.000 milijardi evra. To je bio skandal, ljudi nisu smeli to da objavljuju kako ta ekonomija razvojna četvrtog krajha Nemačke, kako je to moguće, međutim onda je pre 4 meseca izašli su zvanično sa podacima da je Deutsche Banka u minusu 48.000 milijardi evra. 48.000 milijardi evra. Ja tvrdim da i taj podatak nije tačan jer su oni to pokazali tek kada su IFB su od decembra 2018. su upali IFB-a agenti u Deutsche Banku i onda se otkrilo tih 48.000 milijardi. Ja smatram da je to mnogo više. Dakle, ovde je problem prvo na duhovnom nivou. Ovakav čovek ne može više da opstane jer će uništiti planetu. Ovaj sistem, totalitarni, politički i ekonomski sistem u kome je profit merilo svih stvari i u kome je profit jedino merodavan će dovesti civilizaciju do svog kraha. I ovo je pobuna prirode protiv nerazumnog, sumanutog, pohlepnog, gramzivog, bezobraznog čoveka koji ne može da se zaustavi. I zbog toga, znači, to je taj sistemski problem. A onda imamo što su šizofreni ludaci koji su, znači, to je već opšte mesto, namenili da 1 zlatna milijarda treba da ostane da živi ili što piše u Atlanti 500 miliona ljudi samo treba da živi. Znači mi treba da širimo i natapamo među građane da shvate da ovo slom jedne pogrešne civilizacije, a ovo tehnički Evropska unija je propala, to je jedna fašistička tvorevina briselskim standardima koji uništava nacionalne identitete. Pre 7 dana intervju je dao Bill Gates i on je rekao da mora da se nanotehnologijama ubace kapsule, takozvane, kako on to nazvao, znači ti koji će se u kožu ubaciti i koji su potpuno mogu kontrolisati milijardu ljudi koji su bez identiteta. Znači sve je smišljeno sa osnovnom namerom, znači da se čovečanstvo stavi u jedan robovlasnički odnos i sad je samo pitanje da li će građani sveta to pristati ili će nastati pobuna za koju se ja zalažem. Gospodine Dragaš, što je sa ova koronavirus? Ima mnogo teoriji na zagovor, v laboratorijevo kina, pa donesena vo kina, se pojavot na različni snimki sega na internet. Според ваше мислење, што е суштината на ова пандемија со коронавирусот? Некоја генеза да дадеме? Znači evo pitanja samo pitanja, znači zdravorazumska pitanja pametnog čoveka sa Balkana, odakle je počela evropska i svetska civilizacija. Od nas je počela sa Balkana evropska i svetska civilizacija, nažalost naš balkanski čovek je stalno u nekom kniks poklonu pred tom zapadnom civilizacijom koja je krstaška, inkvizitorska, banditska i razbojnička. Znači evo pitanja. 1981. bestseller počinje koji govori da će se u Wuhanu 400 pojaviti virus i roman postaje čitan u svetu, to je 1981. godine. Snima se film 2011. godine koji je nešto slično tome. 2014. godine dolaze Englezi i Francuzi i u Wuhanu donose biološke materijale u toj laboratoriji, a 2015. ulaže se 44 miliona evra u taj projekat. Ljudi, stručnjaci iz Kine ustaju i počinju da se bune protiv toga i smatraju da je to jako, jako opasno sve što se radi. 18. oktobra 2019. godine u istom danu se održavaju u Wuhanu igre vojne i 18. u Njujorku zaseda Svetska zdravstvena organizacija, Bill Gatesovi, Rothschildovi i ostali i razmatraju kako će u pandemiji 75 miliona ljudi da umre i šta treba tu da se radi. A onda iza toga pojavljuju se prvi slučajevi u Kini, pa oni to zanemaruju mesec dana, da li je to obračun unutar Kine ili nije, to je stvar daljih analiza. Ali sve ovo što vidimo govori po onome, znači u ukrštenim podacima, koje je ukršten čitajući sve što se u svetu pojavi, znači mi vidimo jednostavno da je taj, po mom mišljenju, to je biološko napravljen u laboratoriji
koji je onda ubačen Kini verovatno da bi spustile njene stope rasta od 9% i da bi Kina znači prevazišla Ameriku u tehničko-tehnološkom razvoju, kako sam 90. godine među prvima imao firme po Šangaju, Hong Kongu i Kini i Pekingu, onda iz jedne potpuno zaostale zemlje mi smo danas dobili jednu super tehnički modernu zemlju. I onda iza toga sledi fantastična organizacija Kineza koji su kako u tradiciji, u svojoj tradiciji, znači, jer za borbu protiv pandemije su potrebne 3 stvari. To je prvo poverenje u ljude koje vode državu i stručnjake, znači drugo organizacija i treće disciplina. Zemlje Azije, naročito Južna Koreja. Južna Koreja, recimo američki, ovi su pisali, kaže kako je to moguće da američka, čiji zdravstveni sistem propao, znači može tokom jednog dana da kontroliše, odnosno da testira 5850 ljudi, dok 200.000 Južna Koreja. Znači to je sve ovo kad stavimo, znači i sada kada se uporede smrtnosti, znači da li postoji koronavirus? Postoji. Da li je opasan? Jeste opasan. Da li se brzo prenosi? Da, brzo se prenosi. Da li ljudi umiru od njega? Da, umiru od njega. Da li umiru samo stari ljudi? Znači, ja sam napisao taj tekst analizom u Wuhanu statističkih podataka da 51% umiru ljudi od 18 do 55 godina, a tek 20% ljudi iznad 65 godina. Da, to su sve statistički podaci. Međutim, tada je nastalo ono što je, po mom mišljenju, manipulacija i zato je savjet svim gledalcima mora da se pridržava onoga što lekari kažu. Znači, gledao sam ovog vašeg epidemiologa, to je fantastično što je čovek izneo. Znači, to su stari kadrovi koji su pošli u Jugoslovensku školu, nauke, znanja i ostalo. Ali iza toga se valjalo nešto mnogo više. To je kako, znači, krah berzi, krah kapitalizma, kako sad to produžiti. I nastala je nova prevara i ponovo ubacuju u sistem. Znači, zatvorili su nas, ovo je samo po mom mišljenju, ovo je samo početni scenarij za ono što će se dešavati u narednom periodu ako se čovečanstvo ne probudi. A to je da nas potpuno zatvore totalitarni režim, da nas čipuju, da nam staju te kapsule, kako oni kažu, nanotehnologije u telo, kako bi mogli potpuno da nas kontrolišu. I to je jasno, tu nema nikakve teorije zavere. Bill Gates otvoreno o tome govori. Prema tome mi kao mali narodi i mi kao pojedinci moramo da se pridržavamo nekih osnovnih higijenskih načela da bi se zaštitili, ali sve ostalo, znači ovo što se dešava u Italiji, znači Italija ima smrtnost dnevnu između 1800 i 2200 i onda su oni to prikazali, znači prikazali su to da bi, kakva je velika smrtnost, da bi mogli, jer Evropska centralna banka već je pustila namerava da pusti 2700 milijardi evra, a pustila je preko 1000 i sad je to otimanje od te para. Znači, manipulacija pandemijom i stvarno umiranje ljudi koje nije izvan onih tokova statističkih koji se dešavaju u ovom vremenu, dokaz je da se nešto krupno valja. A šta se valja? Pa valja se ovo što sam rekao, znači oborili su berzu da bi Warren Buffett mogao da pokupuje Pan Ameriku i ostalo. Znači ona špekulacija kao što je Soros radio sa britanskom funtom. I sada smo dobili štampanje, znači noćasne izveštaje na Fedu, gledam, federalnim američkim rezervama, da će štampati koliko god treba novca. Moje pitanje, a šta posle toga? Kad ubacite novac u sistem, to smo imali 2008. Ništa se nije desilo, nego se raslojavanje nastavilo. Znači glavni problem kapitalizma je to raslojavanje. Znači tih 1% što ima 7 puta veća primanja nego 50% Amerike, odnosno 1% ima primanja kao 90%. I to ne može tako više. Taj sistem koji je prenet svuda dalje po svetu više ne može da opstane i to propada, tako da u narednim mesecima i godinama sledi potpuno rušenje tog zapadnog sistema kapitalizma. Gospodine Dragaš, kažete dve работи koji su mnogo bitni. Дека и во Кина може да има дворски игри и борби за превласт, и дека затоа одредена структура сакаше да ја скрие таа афера
пандемија со коронавирусот во Вухан. Значи, во самата Кина има сериозни тектонски поместувања внатре која струја да превладува. И второто прашање е Светска здравствена организација. Ке може ли околу тие две прашања да подискутираме? Ајде прво за Кина. Што де факто се случува во Кина? Очигледно дека во Кина постојат две-три сериозни струи кои се борат за доминација и превлаз во Кина. Едната структура е очигледно блиска до ова западна цивилизација, другата структура е очигледна во конфликт со ова западна цивилизација. И тој конфликт сега се гледа и внатре во самата Кина. Tako je. Znači ono što je važno, ta struktura koja je bliska zapadnoj civilizaciji vezana za premijera nije odreagovala. Mi imamo da je onaj oftalmolog fenomenalni koji je nagovestio, video šta će se desiti, on je umro. I on je jednostavno, on ima, ne znam, 40 i nešto godina. Fantastičan doktor i sve ostalo. 4 lekara su u Wuhanu umrli i ova druga doktorka njihova je rekla zašto se tih mesec dana nije reagovalo. Znači, ako se pojavio negde krajem oktobra i početkom novembra, zašto se izgubilo mesec i po dana i ništa se nije reagovalo. To isto pitanje važi i za balkanske zemlje, konkretno ja, gde živim u Srbiji. Znači, koronavirus je krajem decembra i početkom januara već stigao u Srbiju. Zašto se ništa nije preduzimalo kad su već informacije bile da se to širi? Znači, obračun u Kini je isti model koji su oni radili razbijanjem država na Balkanu. To je isti taj model. Znači, i kada sam gostovao u Nanjingu pre 6-7 godina, onda me na pitanje, tamo gradonačelnik je rekao, upoznao me sa profesorom koji drži predavanje na fakultetu Jugoslavija. Kad sam ga pitao zašto Jugoslavija samo govori fenomenalno naš jezik, pitam ga zašto držite samo Jugoslavija, pa kaže držimo taj model jer to su namenili ostalom svetku, Kini, Rusiji, da nas razbiju, da mi možemo na taj način da reagujemo. Znači ovde je bio pokušaj unutrašnji, ima tamo 3-4 struje, međutim ovo je bio pokušaj te prozapadno struje i Kina će imati, normalno, stope privrednog rasta će pasti, međutim tradicionalna kineska vezano za državu, tradicionalno njihovo poštovanje, disciplina i to je drugi totalno mentalitet. Znači oni su pokazali, znači ovaj koronavirus i pandemija je pokazala da centralizovana država daleko brže reaguje. To je slučaj i sa Putinom. Pogledajte kako se Putin obraća naciji, a kako ovaj naš ovde predsednik, kako je cirkusant najobičniji u teškim prilikama, kako se obraća naciji. Znači ovde se radi o borbi između globalista i suverenista. To je suština borbe. Znači kako će dalje to da izgleda. Tako da u Kini je pobedila ova suverenistička struja i zato je ta smrtnost bila ogromna, zato što, odnosno velika, zato što se u Wuhanu kad se raširilo nije reagovalo na pravi način. Ideja je bila da se izazove ogromna strah, da se uzme panika i da onda ta druga struja preuzme upravljanje Kinom. Да биде сменет председателот до Комунистичка партија на Кина и председателот на Кина. Тоа беше суштината на аферата. Да се смени режимот или власта во Кина. Jeste, zato što Kina ima resurse, ima unutrašnje tržište. Ona ima dovoljno unutrašnje tržište od 1.400.000 ljudi da njoj niko ne treba. Zatim Kina ima preko 3.000 milijardi u pozicijama kod Amerike. Znači Amerika pada, ona konstantno, sad da najjednostavnije objasnim. I Kina nju drži, kako bi rekli građevinari, pošprajcova, drži je ovako. I sad Amerika kada bi se Kina sklonila, znači kada bi povukla svoje depozite i ostalo, Amerika bi odmah pala. Ali to bi dovelo i do kineskog pada izvoza mnoge proizvodnje koje su u Kini. I zato Kinezi, ono što sam bar naučio radeći sa njima, a i čitajući čitavu njihovu istoriju, znači oni imaju vremena njima vreme ništa ne znači. I njima je država iznad svega, da li je to car ili predsednik ili komunistička partija, to je potpuno za njih nevažno. I oni imaju strpljenja. Tako da je 21. vek Kine, 22. vek je vek Afrike i mi umesto balkanski narodi to da razumemo, mi totalno se vežemo za propalu Evropsku uniju koja je uvek bankrotirala. Prema tome, Kina je uspela da pokaže, naročito Južna Koreja, fantastičnu organizaciju i to je dovelo do toga da su suzbili brzo pandemiju. Gospodine Dragaš, znači ako dobro možem da ve разберам. Вирусот во Кина според вас го носат американците, со цел да се направи промена на власта во Кина и да се донеси одредена структура во Кинеска комунистичка партија, која повеќе ќе биде
во функција или ќе биде контролирана од Вашингтон и Соединетите Американски држави. Така да ве разберам. Da, to je najjednostavnije rečeno, imate nalaze FBI američkog da su Kine, znači iz Kine su dolazili ljudi u Ameriku, naučnici, uhapšeni od FBI i donosili su neka biološka sredstva u Ameriku. Imate to u 2015. 2014. i tako dalje. Ima zvanični izveštaj i FBI. Međutim, umjesto da ostanu uhapšeni da bi objasnili šta oni to donose, neko je odozgo zvao i rekao je pustite ih. Znači tu su, kako da kažem, različiti interesi, ali da je ovo biološki rat, to je više nego jasno, koji je onda napravljen marketinško spinovanje pandemije da bi se ovo dešavalo na berzama, da bi se ogromna količina novca ubacila. Ista pozicija je bila pokušaj sa Rusijom, međutim kod Rusije, znači stvarno Putin je vrlo iskusan, namazan, ajde da upotrebljam tu i on je odmah odreagovao i njegov govor od 17 minuta prošle nedelje govori u prilog ovoga o čemu ja sad govorim. Светска здравствена организација, таа излезе и даде она препорака како да се функционира, прогласи пандемија, всушност целата паника ја направи таа Светска здравствена организација. Ние кога ќе кажеме Светска здравствена организација, мислиме на одредена организација која функционира во интерес на светот, контролирана од Обединетите нации. Таа во основа е приватна организација која ги штити приватните интереси на големите фармацутски компании. Можеме ли малку да анализираме таа Светска здравствена организација која де факто нас не ја направи најголемата паника? Всушност паниката почна од Светската здравствена организација. Сега кога ќе отворите, не знам, на Viber, кога ќе отворите, не знам, на YouTube и така натаму, вас ви дават веднаш препорака да се приклучите на сајтот на Светска здравствена организација, за да можете да ги следите на дневна основа потоците. Значи, гледате, во мрежено е или умрежено е се ова што се функционира. Значи, се прогласува пандемија, се има одредени интереси, треба да се добијат одредени профити, треба да се рекомпонира светот и преку медиумите се прави паника за луѓето да бидат мирни и послушни. Ајде малку за таа Светска здравствена организација, дали ќе може во неколку минути да објасниме? Светска здравствена организација, рекли сте, тоа е значи приватна интереси великих играча i oni su sa svinjskim gripom, znači dokazano vezano za farmaceutsku mafiju, pre 10 godina zaradili na preko 3 milijarde dolara. Preko 3 milijarde dolara pre 10 godina na svinjskom gripu. Znači, samo da pojasnime, i svinjski i ptičji grip i ovaj korona grip se od vidot na koronavirusi koji se prenесуват од животни. Тоа е суштината. Значи, ова не е прва форма на корона, туку е седма форма на корона. Некаде 14% сите наши инфлуенци, зарази или грип во текот на една година се 14% потекнат од коронавируси. Само ако мало објаснување за гледачите, ве може да продолжите. Kako da kažem, ista je, ajde upotrebim ulični žargon, ista je fora, isti je način, prave nas budalama. I onda su oni to uradili, znači, sa ovim svinjskim ptičjim gripom i oni će to stalno tako da rade, znači, dok god to mogu. Znači, iz prostog razloga što 6 porodica upravlja farmaceutskom industrijom sveta, 6 porodica. To su isti oni koji čine familiju, od 13 porodica koji upravljaju. I tu nema teorije zavere, to je jednostavno tako. U proizvodnji hrane je 5 porodica, u proizvodnji automobila je 5 porodica i to su sve jedne te iste porodice. I sada i oni onda spinuju u zavisnosti šta hoće da postignu. Dakle, ponavljam da koronavirus jeste smrtonosan, ali ne u toj meri da je to epidemija tako velika. Recimo, evo primjera to su radili naši stručnjaki za Nemačku. 2009. godine umrlo je od svinjskog gripa je umrlo 8.000 i nešto ljudi. I sada kad se prati sve do prošle i pretprošle godine, to je sezonski grip. 2018. mi smo napravili statistiku, sami smo to uradili, posle su svetski mediji to preneli. Znači 2018. je umrlo 21.000, a 2019. 22 ili 23.000 ljudi od sezonskog gripa. Mi imamo proglašavanje pandemije gde u Nemačkoj je umrlo za mesec dana 159 ljudi. Znači, kako je to moguće? Znači, 159 ljudi. To je jednostavno, znači, pokazalo se da je sve spinovano. Osnov svega, ja mislim da je bio upravo ovaj da se
prikrije ovo što se danas dešava, to je ponovo ubankrotirani financijski sistem zapadne civilizacije, ubacuju se falsifikovani dolari i falsifikovani evri. Zatvorili su ljude i radi se opiti kako će ljudi reagovati sa osnovnom idejom da se naprave koncentracioni kao FEMA logori u Americi, da to sutra bude, i to je sada test za čovečanstvo. I od tuda je sada potrebno, znači, taj pobuna čoveka protiv ovakvog režima. Do koga će traje, spored vas, ova pandemija? Donald Trump reče do 12. april, pa продолжи до крајот на април, се одложи Олимписки игри, се одложи Ролан Гарос, се одложи Вимблдон. Значи, гледате, општо одлагање. Дали тие знаат нешто повеќе од нас, па ги одлагат сите овие работи, или едноставно ова е однапред една режирана ситуација, едно режирано сценарио, кај што таа паника ќе се пролонгира, како лесковачки воз, ќе биде до крај на април, до крај на мај, или во еден момент ќе мора да застане се ова. Што вие мислите, до кога би трајало целото ова сценарио, како што вие сами кажувате? To je sada 4 scenarija postoje, znači različiti su tumačenja, 4 scenarija, da će traje do leta, da će traje tamo, da će se malo umiriti za leto pa će opet na jesen i da će trajati 2 do 3 godine. Mislim da je ovde sada jako važno uloga interneta, slobodnih medija kao što je vaš i ostalo, da međusobno se čujemo, da se glas razuma čuje kako ne bi sa jednog centralnog mesta velikog brata nam govorili. Znači, Trump je rekao do 12. aprila, to je potpuno nerealno. Neki govore da će, američki, ono što je interesantno, da CDC, američka ta komisija za borbu protiv ovakvih epidemija, je otkrila da je američki sistem potpuno zdravstva propao. Znači, kanadski sistem je potpuno propao. Recimo u Americi oni su svake godine dobijali 6 milijardi dolara za upravo ovakve situacije. Međutim, oni su to trošili na svoje plate. I onda je sad došlo do ovog slučaja u Sjetlu, onome domu, pa sada u Kaliforniji. Znači, pokazuje jednostavno da taj sistem ne može više na takav zdravstveni sistem. Preko 60 miliona ljudi je na ulici, nemaju zdravstveno, a sve kad se uzme preko 150 miliona. Oni su svi ugroženi vrlo lošim zdravstvenim sistemom. Znači, hoću da kažem, ovde nije potreban restart sistema. U posljednjih nekoliko nedelja se pojavila ponovo ta reč, oni lansiraju, to su spinovani mediji koji lansiraju, od tranzicije pa nadalje do reči koji se upotrebljavaju. Tako je sada reč restart sistema. Ne, nama ne treba restart sistema, to je ponovo isti sistem. Nama treba rušenje tog sistema i stvaranje jednog novog, humanijeg sistema. Tako da ludaci koji vladaju, oni mogu to da drže čovečanstvo u narednom periodu u potpunoj zarobljeništvu, i sad je samo problem koliko smo mi spremni da se udružujemo i da počnemo da nacionalne države jačaju, znači da imamo naše institute. Mi smo Torlak u Srbiji prodali, da imamo naš institut za vakcinu, da imamo naše stručnjake koji će reći šta treba da se radi, to je jedno od rešenja, jer oni ovako mogu da svaki 6 meseci da izazivaju panike, ali suština se neće promeniti, ne može se falsifikovanim dolarima i evrima spasiti truo sistem. Господине Драгаш, како ќе поминува времето? Луѓето се потешко ќе го издржуваат карантинот. Одеднаш ќе дојде до раслојување на луѓето. Едни ќе сметат дека тоа е претерано и дека нема смисла животот да се помини во таков еден карантин и ќе почнат да се бунтуваат против системот, а од друга страна еден дел на луѓето, можеби поголем дел од луѓето, ќе бидат психолошки искршени. Ќе се плашат од дома да излезат. Нема да има што да јадат, бидејќи таа паника која ќе се создаде, тој ирационален страв, ќе ги замрзни дома. Знаете, во самите држави, во самите општества ќе дојде до раслојување на луѓето. Ќе дојде до драматични поделби. Некои кои ќе веруваат на медиумите и ќе влезат во еден ирационален страв, до ниво на параноја, до ниво на психосоматски заболување, а од друга страна ќе има луѓе кои ќе речат, види, па јас ваков живот не сакам. Па и да бидам заразен од коронавирус, може ќе се излечам. Меѓутоа ова што ми се случи, ова психолошка секаква друга тортура, јас не сакам да ја почитам, не сакам да ја издржам.
И мислам дека на еден среден рок тоа не може да трае, тој полициски час, тој карантин, дека како ќе се поправува или ќе се подобрува или ќе се затоплува времето, луѓето се потешко ќе може да седат дома, да ги почитат овие препораки, ќе крахират економиите, не ќе може како да се функционира. Затоа мисламе дека некои среднорочни решенија дека тоа би требало 3-4 месеци се малку предимenzionирани. Ова ситуација не може да држа контрола повеќе од 1 до 1,5 месец. Da, pa ovo je test totalitarnih fašističkih sistema, korporativnih, koji hoće čoveka da stave... До каде можеме да одиме? Молим? До каде можеме да одиме? До каде може да додат? Pa testiraju nas, znači testiraju dokle možemo da izdržimo, znači testiraju, pustit će da li možemo da drže nas mesec dana, pa 2, pa nas puste, pa za sledeću godinu nas drže 6 meseci ovde, znači Kinezi su pokazali da je, znači zvanične, noća sam gledao zvanične podatke, a imam i kancelarije poslovne po Kini, pa su mi slali moji poslovni partneri, 95% ljudi je izlečeno od korone. 95%, znači to niko ne govori o tom. 95%. 95, da. Znači to govori da jeste virus kao i svaki drugi virus, možda osobine ima te koje već ovi stručnjaci su to rekli da se brže prenosi i tako dalje, ali ovo je sada test za celu civilizaciju. I zato sada kako pojedinačno mi to odgovorimo. Znači moj odgovor, pošto sam poslovan čovjek, već 36 godina, kažem, na mom sajtu piše, nemoj da mi dolaziš sa problemima, daj mi rešenje. Znači šta su rešenja? Pošto mi ne upravljamo svetom, pošto mi ne upravljamo ni državom, Srbijom ili Makedonijom, znači, ali onda mora biti pojedinačno šta treba da se uradi. Znači, u svakoj nacionalnoj državi treba srušiti neoliberalne fašiste koji su tu na vlasti i dovesti kao što je Kina ima, kao što Rusija ima, ljude koji su nacionalno opredeljeni i koji će da vode nacionalnu politiku. To je broj 1. Broj 2. Šta čovek da uradi, običan? Običan čovjek treba da sve prati, da se ponaša u skladu sa lekarima, da vodi računa o higijeni, o jačanju imuniteta, o zdravlju i usmeravanju, da izađe u prirodu i sve ono što medicinari kažu. Ali ja, znači, u ekonomskom delu, evo, vaše gledaoce, znači, savjetujem sledeće. Prvo, kupujte investiciono zlato, podignite pare iz banaka, jer će sve propasti. Bez obzira gde se nalazite u Americi, naročito našim ljudima u rasejanju, kažem, podignite novac iz banaka. Novac neka bude kod vas. Kupite investiciono zlato i investiciono srebro. Zatim, kupite obradivu površinu zemlje. Kupite rezervnu varijantu, ko ima selo, da može da ima rezervnu da se vrati na selo. Danas u elektronskom dobu i dobu veštačke inteligencije, IT stručnjaci mogu svi da se vrate na sela i da žive u prirodnom okruženju, bez kontrole velikog brata. To je velika stvar, jer kad imate na selu, znači dovoljno je, ta priča da je planeta prenaseljena, to je potpuna laž. Znači ja sam radio analizu, znači na 11 ari može jedna porodica da se prehrani samo za osnovne životne potrebe. Znači, cela planeta može čovečanstvo da stane na površinu Australije. Znači, ovde savjetujem pojedince da se bave duhovnim vrednostima, da se vrate ka selu, da se organizuju tako da mogu sami da proizvode hranu, da imaju potpunu nezavisnost od države i državne prisile, i to je novi poredak koga nudimo u okviru menjanja sadašnjeg totalitarnog sistema, a to je prvi prelazak ka jednom obliku narodnog kapitalizma, a onda iskorak ka humanom društvu. Кој купува злато сега? Имаше шпекулации дека Кина и Русија енормно купуваат злато. Во еден момент цената на златото падна на берзите, сега повторно се врати на оно старо ниво. Дали Кина и Русија масовно купуваат злато? Da vam kažem, znači po podacima najviše kupuje Kina, Rusija i Indija. Dalje kupuje građani. Znači evo podato, znači besplatan savjet vašim građanima. Kupujte jer će zlato eksplodirati. Ja to pričam već poslednjih 10-15 godina. Oni koji su me poslušali 2015. i za $100.000 kupili zlato koje je tada bilo, ne znam, recimo 1150, a sad je 1650, oni su zaradili $42.000. Znači ostali su u vrednosti
i još su zaradili. Znači, zlato treba da kupuju za normalno da oni građani koji nemaju pare i nemaju mogućnosti, koji jedva preživljavaju, ne mogu to od sebi da priušte. Ali ja ne pričam o polugama od 100 kila, tone i ostalo. Ja pričam o 1 gram, 2 grama, 5 grama, 10 grama do 20 grama. O tom investiciju, znači ne nakitu, nego pričamo o investicionim pločicama, zlatnim i srebrnim. Prema podacima koje pratim, znači do sledeće godine zlato bi trebalo da ode na 2800. Danas jutros na berzi je 1600, od 1580 do 1600. On je bio 1670. Dakle, zlato će otići na preko 2800, procene su na 4000, a ja tvrdim da će kad slom dođe zlato otići na 15.000 dolara po unci. Prema tome, bliže papir ništa ne znači. To što imate u banci, to je izgubljeno ako to ne budete podigli i pretvorili. Ili u zlato, ili u srebro, ili u obradivu površinu, ili u realan biznis, energetski, ili poljoprivredni, ili zdravstveni. Dakle, kupuju, Amerika navodno ima najveću količinu zlata od 8830 tona, međutim to je veliko znak pitanja da li je to tako. Nemačka i ovi su poverili svoje upravljanje zlata Americi i oni to više ne mogu da kontrolišu. Savet svima, kupujte investiciono zlato i srebro. Što će biti sa naftata? Ima pad. Nafta je trenutno, danas je nafta na 26. Da vam kažem, to je obračun između Rusije i Saudijske Arabije. Kada je pre par godina Saudijska Arabija odigrala na poziv Amerikanaca da obori naftu ispod 30 da bi nanela štetu Rusiji. Međutim, ovoga puta Putin igra drugu igru i on je nametnuo ovu cenu da bi savladao Saudijsku Arabiju, odnosno da bi i Ameriku privoleo drugim načinima razgovora. Naime, Rusija, znači, pošto ja sa Rusima radim 36 godina i gotovo sva polja gore po Sibiru znam, znači, Rusija može da izdrži sa velikom zaradom na $20 po barelu. Znači, njena cena nafte je negde oko $10-11. Znači, Rusija to može da izdrži. Sve ovo iznad toga su oni profiti koje Rusija stavlja u rezervne fondove, koje stavlja u onaj predsjednički fond za finansiranje infrastrukture. Saudijska Arabija za mjesec dana izgubila 20 milijardi. Ona ovo ne može da izdrži. Ovaj rat sa Rusijom ne može da izdrži. Prema tome, mislim da je ovo dogovor Putina i Trumpa da se ostale zemlje OPEC-a stave pod kontrolu i da po procenama, znači to će opet narasti na neki 50, jer Amerika radi svoje bilanse na osnovu škriljaca i oni računaju zaradu na zlatu od $50, na nafti od $50 po barelu, da će imati zaradu oko $20. Prema tome, verovatno će ponovo nafta se vratiti na $50 po barelu. Обеше мисията во центар, јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи. Мислам дека изгледавте и имавме одлично интервју со Бранко Драгаш. Ако сте задоволни од овој интервју, за недела ви подготвувам ново скайп интервју со Мила Алечковиќ, уште подобро интервју, ексклузивно интервју. Значи, недела во 22 часот. Интервју со Мила Алечковиќ до недела до 22 часот. Добро здравје, пријатна вечер и каде сте македонци да бидете живи, здрави, се гледаме недела во 22 часот.